Pea ʻa e ʻEiki ko e Tamasiʻi, siʻi toki poto, fakamanatuʻa, ne hoko ʻo kakano ʻa e ʻOtua. ʻE ke tau fakalaulauloto muʻa, ʻe ʻofa lahi ʻa hotau ʻOtua. Ne tuku ai tuʻunga fakatui, ʻo nofo tuʻa ko hotau Fakamoʻui. Tau topuvaʻe taha pē mo ia, kae ʻoua pē ke aʻu he kolōlia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie ʻaho pea mo hono fakakoloa. Mau toe ʻunuʻunu mai ki he ʻōlita feilaulau ʻo e ʻaho ko eni ke hoko atu ai pē ʻa e mau ako pea mei hoʻo folofola. Pea mau tui ʻoku ke tāpanekale ʻi homau lotolotonga, he ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai pea mo kahaʻu. ʻOku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga, he ko ʻImanuela ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Ko e fakafetaʻi ʻemau moʻui. ʻIkai ke mau ongoʻi ʻoku mau mamaʻo, ʻikai ke mau ongoʻi ʻoku mau tuēnoa, pe lōmekina he fononga, hala fononga ʻa e māmani ko eni, ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻoku ke ʻafio heni ʻEiki. Fakamaama hoʻo folofola ki homau ngaahi ongoʻanga, pea fakaʻatā homau laumālie ke tali ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni ke tō pea tupu pea fua homau ngaahi loto, moʻui ai ʻa e kai, fononga ai ʻa e moʻui, iku ki he moʻui taʻengata. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ai pē heʻetau fakatapu, kuo toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ʻa e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻAtā ai pē faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē hono huluhulu ʻetau folofola, kae ʻumaʻā hono kinikini ʻa e folofola ko eni ʻoku ʻomai kitautolu ʻe he ʻEiki, tokonia ai kimoutolu kau malanga, tokonia ai kimoutolu ngaahi feohiʻanga pakipaki, kae mahulu hake ko e mataʻikoloa pē kia kitautolu, manako ke fanongo ki he folofola, manako ki he lau folofola, manako ki he ako ki he folofola. Pea tau fakafetaʻi ai, tau fakafetaʻi ai he ʻaho fakakoloa ko eni, tau fononga atu he hala fononga ko eni, toe pē ngaahi ʻaho siʻi, tau fakamanatu ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki he ʻaho ʻo e Kilisimasi. Pea hangē ko e uki ʻo e māhina, ko e talaʻofa ʻo e Kilisimasi, pea tau fakamoʻoni kotoa. Pea ʻoku lea e Kalisitiane kotoa pē, lea e Uēsiliana kotoa pē, ʻa e ngaahi loto fale ʻo e fāmili kotoa pē, ko ʻetau lea pē ia. Ko Sīsū Kalaisi ia ʻa e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, mou kau mai ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni, fakatātā hotau laumālie hangē ko e lotu tau kamata ʻaki ke tau tali ʻa e folofola, tali ʻa e valoki, tali ʻa e koloa folofola ke hunuaki ki hotau ngaahi laumālie, fakapuho e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau moʻui ʻaki ʻetau ako ki heʻene folofola, ʻo ngāueʻaki ke ʻauhi ʻa e hala fononga ʻoku tau fononga ai mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Ko e lēsoni kuo ʻomai ke fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo pē ia pea mei he Kosipeli, hono iiki tohi ʻe Sione, pea ko e 1 ʻo e vahe, veesi 1 ki he 14. Sione vahe 1, pea ko e veesi 1 ki he 14. Tau fononga pē ʻi he ngaahi veesi, hangē ʻoku tau anga maheni ki ai, fai ai pē mo hono huluhulu, kinikini e ngaahi folofola, ha ngaahi veesi ke fakakaukau ke tefito ai e malanga, e ngaahi veesi tefito, fakakaukau ai pē ki hano ngaahi talateu, hano ngaahi puipuituʻa, hano ngaahi himi, kae meʻa tēpū hono ngaahi fekau tefito. ngaahi fekau tefito ʻo e ngaahi potu folofola ko eni ke malangaʻi pea uhuʻi he loto ʻo e laumālie, uhuʻi he loto ʻo e Tonga kotoa, ʻo e Kalisitiane kotoa pē, ke tau teuteu laumālie, he kuo vave ʻa e ifi ʻe talupite. Kosipeli eni hono hiki tohi ʻe Sione, kuo meaʻi he tokotaha kotoa pē ʻetau angamaheni, Mātiu, Maʻake, pea mo Luke. Kehe pē ʻa e ngaahi fatu kosipeli ko ē, ʻenau ngaahi hala fononga, pea mo e ngaahi fakamamafa ʻe fononga ai ʻenau ngaahi fatu kosipeli. Ka ko e kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione makehe atu pē ia. ʻOku pehē he faʻahinga ia ko e kosipeli eni hangē ha mamata, ha sio ʻa e ʻīkale ki he tamaʻi mata ʻo e laʻā, taʻeufi. ʻIkai ke ne lau ʻa e kakaha ʻo e tamaʻi mata ʻo e laʻā ka ne feinga ke mamata. Pehē ʻa e feinga ʻa e kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione ke mamata ki he hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū eni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola eni naʻe ʻi he kamataʻanga. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku feinga ʻa Sione ke hiki pe fakamatala, ʻoku fakafōtungaʻi mai ʻe Sīsū ʻi he kosipeli ʻoku ne hiki tohi ʻa e folofola taʻengata ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻa ne hoko mai ʻo kakano, mo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Sione vahe 1 pea ko e veesi 14. Hangē pē ko e lau ʻa e tohi ni, kuo tohi eni vahe 20, Sione vahe 20 pea ko e veesi 31. Kuo tohi eni koeʻuhi ke mou tui ko e Kalaisi ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ke mou maʻu ʻi hoʻomou tui ʻa e moʻui ʻi hono huafa. Ko e Mīsaia eni, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Kia Sīsū, kia Sione, ko Sīsū eni, ko ia eni ʻa e folofola ʻi he kamataʻanga. Ko e kamataʻanga naʻe folofola pē, ʻi he fuakava motuʻa, ʻi he lao. Pea hoko mai he fuakava foʻou, kuo hoko kakano ko Sīsū Kalaisi ia. Logos become flesh. Ko e hoko ʻa e logos, ko e lea faka-Kalisi, words, pe ko e folofola ʻa e ʻOtua, naʻa ne hoko ʻo kakano, fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Sīsū Kalaisi ko e Mīsaia ia, ko ia ʻe tui ki ai, ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Sione vahe 3 veesi 16. Ko e fakamatala ia ʻa Sione. Fakamatala ia ʻa Sione ʻia Sīsū. Ko Sīsū eni, hanga pē ʻa Sione ki he langi, ke fakamatala e tamaʻi mata ʻo e laʻā, ʻa ʻene hoko mai ʻa hono ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia ia e folofola. Feangai ʻa e folofola ʻi he kamataʻanga. Pea ko e folofola ko eni he kamataʻanga, naʻe hoko ʻo kakano, pea ne tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea nau kautaha kotoa ai mo Mātiu, Maʻake, pea mo Luke ngaahi fatu kosipeli. Hangē ʻoku lea ki ai ʻa ʻAisea vahe 7, pea mo e ngaahi ke mo e palōfisai ʻa e kau palōfita, ko ʻImanuela ena. Ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu, ʻiate kitautolu. God is with us. Kuo ne tāpanekale ʻi hotau lotolotonga, ʻi he tatau ʻo e tangata. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi ia. ʻIkai ke ko e fakatalanoa, ko e kiʻi puipuituʻa nounou, lahi e meʻa ke talanoa ʻi he puipuituʻa ʻo Sione mo hono ngaahi mataʻikoloa mo e uniqueness, mahulu pe ko e makehe ange ʻa e kosipeli ko hono hiki tohi ʻe Sione ʻia Mātiu, pea mo Maʻake, pea mo Luke. ʻIkai ke tau hoko atu. ʻOku ou tui tau alanga kotoa pē pea mo Sione vahe 1 veesi 1 ki he 14. Tau meimei ke fakamoʻoni kotoa pē ngaahi veesi ko eni, ʻe tau fakamoʻoni ʻio, moʻoni ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia eni, ko Sīsū Kalaisi eni, kuo ne hoko mai ki māmani. Ko Sīsū Kalaisi eni ʻa e folofola pe ko e naʻe ʻi he kamataʻanga. ʻIkai ke ngata ai, Sione vahe 1 veesi 1 ki he 14, ongoongoa ʻiate kitautolu, tau feinga ke talatala e tokāteline, mohu, misiteli ʻo e tolu tapu tahaʻi ʻOtua. ʻA e toko tolu ka ko e taha pē. Toko tahaʻi ʻa e toko tolu. ʻE? ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua eni ko ia naʻe fakafolofola ʻi he kamataʻanga. ʻE? Ne hoko mai ʻi he tatau ʻo e tangata Sīsū Kalaisi, pea ne hāʻele hake kae haʻu hono fetongi, ko e Laumālie ʻa eni ʻoku tau kei fononga pea mo ia he māmani ko eni. Sione vahe 1 ia, pea ko e veesi 1 ki he 14. ʻIkai ke, hangē ko e fakatalanoa, lahi e ngaahi fakaʻuhinga, lahi hono malangaʻi, tau tui, tau ʻomai ai folofola ʻa ko eni ke tau mamata ki he Sione vahe 1, veesi 1 ki he 14, ki ha kaveinga, ko Sīsū Kalaisi, ʻa e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Ke fakamahino kia kitautolu ki hono malangaʻi ʻa e folofola ni ʻi he ʻaho ʻo e Kilisimasi, pe ko e ʻaho ʻaloʻi mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke fakamahino kia kitautolu ko e talaʻofa ia ʻo e Kilisimasi, ko Sīsū Kalaisi. ʻA Sīsū ko ē naʻe folofola, pea feangai mo e folofola ʻi he kamataʻanga. Ko ia kuo ne hoko ʻo kakano. Ko ia ia ʻa Sīsū Kalaisi, ko e talaʻofa ia ʻa e ʻOtua, ko e talaʻofa ia ʻa e Kilisimasi, ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke tau ʻomai ange kaveinga ko ē mo e fakakaukau ko ia, ke tau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi mo kinikini ki ai ʻa e Sione 1, veesi 1 ki he 14. Tau veesi 1 ki he veesi 5. Pehē hono fakalea, ʻi he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa Folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola. Pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. Veesi 2. Ko e tokotaha ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ʻo feangai mo e ʻOtua. Veesi 3. Ko e hoko mai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fou ʻiate ia. Pea naʻe ʻikai ha mamaʻo meʻa ʻe taha ʻe hoko mai ʻo ʻataʻatā mo ia. Veesi 4. ʻIlonga ha meʻa kuo hoko mai naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. Veesi 5. Pea ʻoku ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli. Pea naʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he poʻuli. ʻOku ou lau veesi 1 ki he veesi 5, ngaahi mahulu atu hono ngaahi veesi, ko e fakamatala kotoa ia. Hangē naʻa tau fakatalanoa pe tau kinikini fakapuipuituʻa ʻo e kosipeli ko hono hiki tohi ʻe Sione. Ko e uho eni e kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione. Ko e fakamatala eni ʻe Sione ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hono nāunau. Ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola. ʻIo, tau maʻu kotoa. Kamata meia Sēnesi. Bereshit bara, ko e talanoa ia Sēnesi vahe ʻuluaki. ʻI he kamataʻanga naʻe ʻi ai, ʻi he kamataʻanga naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ngaahi langi pea mo māmani. Naʻe ʻi ai ʻa Folofola. Fakatupu ko ē naʻe fai pē he lea. Ko e Folofola ia. Lea ia ʻa e ʻOtua, Folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa ne fakatupu pea tuʻu ʻa langi, tuʻu mo hono, tuʻu e meʻa kotoa he māmani. Ko e Folofola ia. Ko ia ʻoku refer ki ai ʻa Sione, ʻi he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa Folofola. Folofola, ʻikai ke ngata ai pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola. He ko e ʻOtua ko e Folofola ia. He ko e Folofola, ko e Folofola ʻa e ʻOtua. Taha pē. Pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. ʻA e Folofola ko ia, words ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko ia ʻa e ʻOtua. He ko e Folofola, feinga eni ʻe Sione ke takitaki mālie mai kiate kitautolu kaungā Kalisitiane pea mo e māmani ʻo e ʻaho ni, ke fakamahino kiate kitautolu ko Sīsū Kalaisi ʻa e Folofola ko ia. Ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻa e ʻOtua. Ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga. Fehuʻi he ngaahi ʻaho ni he kau tautefito ki he kau Mosilemi mo e kau tui, taʻetui Kalisitiane kotoa pē, tau mamata ai he media, social media. ʻE nau fakafehuʻi, ko fē koā ha feituʻu ʻi he Folofola naʻe lea ai ʻa Sīsū ko au e ʻAlo ʻo e ʻOtua? ʻE? Fē ha feituʻu ʻoku folofola ai ʻa Sīsū, pehē mai, ko au ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, mou ō mai ʻo punou mai ʻo lotu kiate au. Ka taimi ko ē ʻoku tau fakamatala atu he Kalisitiane ngaahi meʻa ko eni, ʻikai ke nau hangē ko ē, ʻikai ke nau tui, ʻikai, fiemaʻu pē nautolu ke lea hangatonu mai. Lolotonga ko ia, ʻosi fakamatala meia Sēnesi kia Fakahā. ʻOku ne fakamatala kotoa mai ʻa e hoko ʻa Sīsū, ko Sīsū ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Folofola ko ena ko e ʻOtua. Ko ia ia ko Sīsū Kalaisi eni. Ko Sīsū Kalaisi e ʻAlo ʻo e ʻOtua. He is God. Ne? Ko e ʻOtua pē ia naʻe he kamataʻanga. Ko e meʻa ke fakamahino ia kia kitautolu. ʻIo, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻUhinga ia ʻoku tau fakamoʻoni ai. Ko e ngaahi tui lotu ia ʻi māmani, nau tala mai atu ko Sīsū ko e palōfita pē ia. Kau ai e ngaahi tui lotu mo meaʻi kotoa pē, ko e palōfita, ʻikai ko ha ʻOtua ia. Ko e taha pē kau palōfita. ʻOku ʻi ai e ngaahi tui kotoa ʻoku nau tinai, ʻoku talanoa ki ai e ʻipiseli pē ʻa Sione, taha e ngaahi ʻipiseli ʻa Sione. Ko ia ʻoku ʻikai ke ne tui ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e moʻui. Ka ke, ko e talanoa lahi ki he foʻi veesi 1 ki he veesi 5, ko e mahulu, ko e talateu ia ki he kosipeli hono hiki tohi, ki he tohi ko eni naʻe hiki ʻe Sione. ʻA e hoko, ʻa e kamata ko Folofola. Folofola pea feangai ʻa e ʻOtua mo Folofola. ʻIkai ke ngata ai, ko e tokotaha ko ē, ʻoku lea leva ʻa Sione ki he tokotaha ko ia. Naʻe ʻi he kamataʻanga pē, ʻo feangai pea mo e ʻOtua, ko e meaʻi pea ʻoku lave. Ko e tokotaha ko ia ko Sīsū Kalaisi ia. Neongo te tau toki aʻu ki he veesi 14. Naʻe feangai e tokotaha ko ia pea mo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, naʻe hoko mai e meʻa kotoa pē ʻo fou mai e tokotaha ko ia. Fou mai e moʻui he tokotaha ko ia. Tokotaha ko ia, he's the source of everything. Ko e ʻOtua ia. Ka ko e fakamatala ʻa Sione, ko e ʻuhinga kia Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga. Ke fakamahino ke tala. Hoko mai pē ki he veesi 4, ʻilonga ha meʻa naʻe hoko mai, naʻe nofo he tokotaha, naʻa ne hoko mai ʻa e moʻui pea mo e hoko mai ʻa e maama taʻengata mo e tokotaha ko ia. Tau ʻilo pē mei he tohi Fakahā, tala mai mei he tohi Fakahā. Ko e feituʻu ko eni Fakahā vahe 20, 21, ko e feituʻu ko eni ko langi mo hēvani, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e maama ia ki ai. He ko e Lami, ʻa ʻoku ʻafio he taloni, ko ia hono maama. Pea ko eni, ko e maama ko eni talanoa tohi Fakahā, maama pē ko eni naʻe talanoa he kamataʻanga, ko eni toe talanoa pē ki ai ʻa Sione. Tala mai pea ulo e maama ʻi he poʻuli. Pea naʻe ʻikai lavaʻi ʻe he poʻuli ia e maama. Pea tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ʻetau mate pē e ʻuhila hotau ngaahi loto fale, fanga fakatapu, ko ʻene kāpui ia e poʻuli. Ka taimi pē ʻoku fakaulo ai ʻa e maama, ʻoku taʻefiauna ho fanga fakatapu. Fakaleveleva e maama, ʻoku ne teke ʻa e poʻuli. Kae pule fakaleveleva e maama. Pea tau fakatātā mai pē ke tau moʻui. Taimi pē ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu maama ʻi hotau ngaahi loto mo hotau ngaahi laumālie ke ʻafio ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe puke he kau poʻuli. Taimi ʻoku tau talanoa tēvolo ai, talanoa pē ke hā, ʻasi e ngaahi hā mo e ngaahi ʻohofi kitautolu he fili. Ko e ngaahi ʻoku ʻikai ke ʻi he tautolu ʻa e maama ʻo e ʻOtua. Kaungā Kalisitiane, Uēsiliana, Tonga. ʻI he taimi ʻoku fā ʻo fale pea puho e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻafio e maama ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Fakafou mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau loto. Manavahē e tēvolo, ʻoku ne cast away ʻe ia e evil spirit, ʻa e poʻuli. Pea ʻilonga pē feituʻu ia ʻoku tau fononga holo ai, manavahē e tēvolo, ko e ʻuhinga ko e maama ʻo e ʻOtua. Fakatatau ki he veesi 5. He ʻoku tala mai ʻoku ʻikai ke lava ʻe he poʻuli ia ke ne ikuna e maama ko ia. Maama ko eni naʻe hoko mai, ko Sīsū Kalaisi ia. Sīsū Kalaisi ia naʻe folofola he kamata. Ko ia naʻe tanu pou maama ia he tohi Sēnesi, maama ia he tohi Fakahā, pea naʻe aʻu ki tuʻa faʻitoka, aʻu ki he moʻui taʻengata. Maama ko ia, ko e Lami ia ʻoku ne ʻafio he taloni. Ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e Mīsaia ia. He is God. Ko e meʻa ke fakamahino kiate kitautolu, ko e ʻOtua ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ke tali e ngaahi fehuʻi kotoa ʻoku fai he kau lotu kehe mo e kakai ʻoku ʻikai ke nau Kalisitiane, nau hanga fakafepakiʻi ʻaki e lotu Kalisitiane. Nau tala mai ko Sīsū ʻikai ko ha ʻOtua, ʻikai. He is God. Ko e ʻOtua ia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau ki he veesi ʻuluaki pē ko eni ki he veesi 5. Hoko atu. Veesi 6 ki he veesi 8. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua ko hono hingoa ko Sione. Ko e tokotaha ko ia naʻe haʻu mo fakahā, koeʻuhi ke ne fakahaaʻi e maama, koeʻuhi ke tui ʻa e kakai kotoa pē ʻiate ia. Naʻe ʻikai ko ia ʻa e maama, ka naʻa ne ʻi ai koeʻuhi ke ne fakahaaʻi e maama. Hū leva talanoa ia ʻa Sione heni, ʻi he veesi 6 ki he veesi 8 kia Sione Papitaiso. Ko e ʻuhinga ke fakamahino pē ki he kakai, naʻe hoko mai ʻa Sione Papitaiso, ko ʻene haʻu pē ʻo fekau. Fai pē ʻa e fekau, hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu, Maʻake, mo Luke. Ko ʻene haʻu pē ko e fakamelomelo. Ke holoki e tafungofunga, tanu ʻa e luolua, fakatonutonu ʻa e pio, haʻu pē ke fakaongo ʻa e fakatomala he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Kaveinga ia ʻa Sīsū, ko ʻene fakamelomelo pē ia. Kae feinga pē ke fakamahinoʻi, ʻoku ʻikai ko e Mīsaia ia. Ko ʻene haʻu pē naʻa mo ko e leʻo pē naʻe kalanga ʻi he toafa. ʻOua ʻe hē ai ʻetau fakakaukau ʻatautolu ke pehē ko eni ko e Mīsaia. Naʻe nofo pē kau ako mo e kakai ʻi Sione ʻo pehē ko e Mīsaia eni ʻa Sione Papitaiso. Ka naʻe fakamahino ʻe Sione ʻikai ko ia. Neongo naʻe haʻu mo e maama ke feinga ke tala ka ʻoku ʻikai ko e maama ia. Naʻa ne hangē ha tapua pē maama ʻiate ia. Ko e fakamelomelo ia. Reflect e maama ʻa e ʻOtua. Sikaina ʻa e ʻOtua ia Sione Papitaiso. Ke talaki, ke fakahoko ko e fakamelomelo, ke tala e ongoongolelei, ka ʻoku ʻikai ko e tefitoʻi maama, e source of light ia. He naʻe toki hoko mai pē ʻa e maama ia. Hangē ʻoku tau fakatātā te tau aʻu ki he veesi 14 ko Sīsū Kalaisi ia. Kae kehe, pehē maʻu pē ʻetau moʻui, ke tau hoko mai pē, ke tau hoko mai, ke talaki ʻa e maama, ke fakahaaʻi e maama ki māmani. Ka ʻoku ʻikai ko e maama, ko Sīsū ʻa e maama. Ne? Ko kitautolu e kau tala ongoongolelei, ko e ongoongolelei ni ke malangaʻi. Tautolu e kau tala ongo, ko tautolu ke reflect ai ʻa e sikaina mo e maama ʻa e ʻOtua. Ke maamangia ai ha ngaahi moʻui. Ko ʻetau malanga, kau malanga, kau faifekau, kau sētuata, ko ʻetau moʻui ke maamangia ai, ko e ʻuhinga ko e maama ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Kae manatuʻi, ʻoku ʻikai ko e maama kitautolu, ko Sīsū ʻa e maama. Pea ko hono ʻai ʻe taha, ko Sīsū te tau malangaʻi. ʻOku ʻikai ko hotau poto, ʻoku ʻikai ko hotau mafai filōsefa, mo ʻetau poto he fakaʻuhinga Tohi Tapu. ʻIkai ko e maama ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ia ʻe fakaulo atu ʻi heʻetau moʻui, ke hā ki he kakai kotoa pē, ʻa ʻetau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi, pea māmangia, moʻui ai siʻa kakai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau ngāue ia. Ko e reflect pē ʻa e maama ko ia, ka ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu leva ia ki he veesi 9, kuo ʻi ai ʻa e maama moʻonia, ʻa ia ʻoku ne huhulu ʻa e tangata takitaha, pea ʻoku ne haʻu ki māmani. Ko e fakamoʻoni fakatatau eni ʻa Sione, tatau mo Mātiu, Maʻake, mo Luke, nau fakamoʻoni fakataha e fatu kosipeli, pea mo e Tohi Tapu kotoa, kuo ʻi māmani ʻa e maama moʻonia. ʻA e maama ko ē naʻe fakatalanoa naʻe ʻi he kamataʻanga, naʻe toe talanoa pē ki ai he mamata naʻe fai ʻe Sione he motu maka ʻi Pātimosi. Maama ko ia, maama ʻo ʻitāniti, talamai kuo ne ʻi māmani. Pea kuo ne huhulu ʻa e tangata takitaha. Ke tau maʻu e moʻui, ke tau maʻu maama. Ko e ʻuhinga ke hulungia kitautolu ʻi he potu kaupoʻuli ʻo e maama ko eni. Mahino pē naʻe hoko mai e maama ko eni, ko e ʻuhinga ko e maama, ko e māmani ʻoku tau nofo ai ʻoku kaupoʻuli. Kaupoʻuli he ngāue ʻa e tēvolo pea mo ʻene ngaahi. Pea naʻe ʻuhinga e hoko mai ʻa e tāpanekale ʻa e maama. Pea ko e fakamoʻoni eni ʻa e veesi 9. Kuo ʻi māmani e maama ko ia. Ka fai heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e kau lotu Siu, kau Judaism, e kakai ʻoku nau kei lotu nofo pē nautolu ʻo tali kia Sīsū Kalaisi, ʻa e Sīsū naʻe palōfisai. He ko e Sīsū tali nautolu ki ai, ʻe haʻu ia mo e mafai fakakautau, ʻe haʻu ia mafai ʻo e tuʻi, ʻe ʻaloʻi mai ia he palasi. Ē? ʻIkai, tau fakamoʻoni fakataha Mātiu mo e ngaahi kosipeli, pea mo Sione vahe 1 veesi 9, ko e maama ko ia, ʻoku ne tāpanekale, kuo ne ʻi māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo ne ʻi māmani. Tau lau he kau pea tau kau he lau. ʻA e tautolu faʻahinga tangata naʻe pau ki he mate. Pea ke fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu. Ko kitautolu faʻahinga tangata naʻa tau ʻosi pau tautolu ke mate ʻi he ano afi pea mo e sūlifu. Kae fakafetaʻi. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ne foaki e maama ko ia. ʻA e maama moʻonia. Ke tāpanekale ʻi hotau loto, ke ne huluhulu hotau vaʻa hala ki tuʻa faʻitoka. Ke tau hao ʻi he mate, ano afi, sūlifa, ko heli. Tau hao lau he kau, tau kau he lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi 9. Sai, veesi 10 pea mo e veesi 11. Naʻa ne ʻi māmani. Pea hoko mai ʻa māmani naʻe fou ʻiate ia. Ka ka ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Mālie ʻaupito. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi totonu, ka ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Hanga leva ʻe Sione ʻo talanoa mai ki he veesi 10 mo e veesi 11, pehē ʻe Sione, meʻapango. Naʻe hoko mai ʻa e maama, lolotonga mei he veesi 1 ki he veesi 9, hano tala, hano langa, mo hono ngeia pea mo e ʻamanaki, expectations. We expect to be joy and happy because Jesus here in this world. Jesus came down to this world because of our sins, came down as a light of the world to cast away the darkness and the evil spirit. Ē? We have to be, that's what we expect. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ko e ʻū meʻa ia ʻoku tonu ke tau ʻamanaki ki ha fiefia, mo ha tuku kolōlia. Kae kehe, kae pango, veesi 10, veesi 11. Hoko mai ʻa e maama ia, ʻikai ke tali ia ʻe māmani. Hoko mai ʻa e maama ia ke haʻu ki hono ʻapi tonu, ʻikai ke tali ia ʻe hono kakai. ʻEke atu he kakai, ko e foha ena ʻo Siosifa, tala atu he kakai, hā hono tukufakaholo, tala ia ko e haʻu he ʻaiʻanga kai, ʻai ʻo e manu, ʻikai ko e tuha ia ki ha tuʻi mo ha Mīsaia. Hoko mai ʻa e maama ia, ʻikai ke tali ia ʻe māmani. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ngāue ʻa māmani, nunu mo vete, pea mo e ngāue ʻa e tēvolo. Tā ko e fakaʻamu ia, fakaʻamu ia ke veesi 10 pea mo e veesi 11, ke tau fakamoʻoni kotoa kaungā Kalisitiane. Tau tuʻu hotau ʻaho pea mo hotau kuonga malangaʻi, ʻikai. ʻOku mau tali ʻe kimautolu Sīsū. Hāʻele mai, Fakahā vahe 3 veesi 20. Hāʻele mai ʻEiki ʻo tāpanekale homau ngaahi lotolotonga, homau ngaahi laumālie. Ke tau kai ʻo mohe mo koe, pea te ke kai ʻo mohe mo kimautolu. Ko e talaloto, ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ke tau malangaʻi he ʻaho ni. Ke ʻoua te tau hoko ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau tali ʻe kinautolu ʻa e hoko mai ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke nau tali ʻe kinautolu hoko mai ʻa e maama, ke tau maamangia ai. Lata pē kinautolu ki he poʻuli. Lata pē kinautolu ia ki he nunu mo vete ʻo e māmani ko eni. Talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he tohi Kolose, tau tokanga ange ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻo lalo ni. He ko e ngaahi meʻa ʻosi, nonu mo vete pē ia. ʻA e mānava mo e lea ʻa e tangata, mo e koloa, mo e paʻanga, poto, mafai. ʻOsi pē pea nonu mo vete. Tau tokanga ange ki he ngaahi meʻa ʻo ʻa eni, ʻoku hoko mai mo Sīsū, ʻa e maama ʻo loto ʻitāniti, ke tau māmangia ai. Hoko atu ki he veesi 12 pea mo e veesi 13. Ka ka ʻilonga ʻa kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻio, ʻa kinautolu ʻoku tui pikitai ki hono huafa. Veesi 13, ʻa kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, pe he loto ʻo e kakano, ʻumaʻā ʻe ha loto ʻo ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi, toe tuku mai leva ʻa e veesi 12 mo e veesi 13, ka ko kinautolu te nau maʻu ia. Neongo ʻe hanga ʻe he kakai ʻo fakataleʻi, hanga ʻe he kakai ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e maama ʻa e ʻOtua, ka talamai ko e monū, ko e monūʻia ha taha te ne tali ʻa e maama ko ia, te ne maʻu ia, pea talamai te ne hanga ʻo fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻaki ʻenau tui pikitai ki hono huafa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko kitautolu ia, ko koe ia pea mo au. Meʻa ia ke tau malangalanga, meʻa ia ke tau malangaʻi ʻa e monūʻia ʻo ha taha. Kau talavou, kau finemui, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, tautolu kau tala ongoongolelei, kau faifekau, tau tui ki hono huafa, tau tui ki he kosipeli. Ko e hā e kosipeli? Ko e ongoongolelei ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ne hoko mai e folofola ʻo kakano, ʻo ne liʻaki hono sino, foaki hono sino mo hono taʻataʻa, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻE hoko ʻetau moʻui, hangē naʻe ʻikai ke fakatupu ko kitautolu ʻe ha toto mo ha kakano, pea tefito ʻetau moʻui ʻi he kakano mo e matelie ʻa e māmani ko eni. Ka ʻoku tefito ʻetau moʻui ʻi he langa, pea mo e ʻofa, pea mo e fatafata māfana ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e fakamahino ia kia kitautolu. ʻIo, ʻoku ʻikai ke tuʻunga ʻetau moʻui mo ʻetau koloa, ko e ʻuhinga ko e māmani matelie ko eni. Ka ko ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tui ki hono huafa, in the name of Jesus. Tui ki hono huafa, huafa fai fakamoʻui, huafa ko ia ʻoku ne aʻu mai, huafa ko ia ʻoku ne fakaʻatā, fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipi, fakamolemole taua, in the name of Jesus. Tau tui ko, maama ē, maama, tau leaʻaki. Talamai ʻe tohi ʻa Paula ki he kakai Loma vahe 10, kapau ke leaʻaki, tui ki ai ho loto, ʻio ko Sīsū Kalaisi ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, fakamoʻui koe. In the name of Jesus. We have life in Jesus. It's because of his name. Ko hono huafa pē. Huafa fakaleveleva ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Huafa ia ʻoku talanoa ki ai Saame 98. Saame 98, sing a new song. New song ko ia ʻoku tau ʻilo ai pē mei he tohi Fakahā, ʻio, taau pea mo e Lami naʻe mate tāmate, ʻa ʻene kolōlia, ko e hiva foʻou ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ke tau hiva fakalāngilangiʻi hono huafa. ʻA eni ko ē ʻa Sīsū ko ē naʻe folofola hoko mai ʻo kakano, ke tāpanekale ʻa e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tau maama ange, ko ʻetau hiva foʻou ia. ʻIkai ke ngata ai, Saame 98 pea ko e veesi 9 ʻoku pehē, ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻoku ne haʻu ke fakamaau ʻa e fonua. Te ne fai ki he totonu ʻene fakamaau ʻa māmani, pea ʻikai pikoʻi ʻene fakamaau. Ko e maama ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hulungia ke tau faitotonu, feʻofaʻaki, faitotonu ʻetau meʻa kotoa. Pea ko e fakamaau ko Sīsū ʻe hoko mai ko e fakamaau. Pea te ne fakamaau ʻa e tokotaha ko eni hangē ne folofola ki ai ʻa hono. ʻA e ʻilonga ʻa e tokotaha ko ē tui ki hono huafa, ke ne pekia pea mo e toetuʻu, heʻikai te ne ʻauha. Ko e fakamaau ia, Saame 98, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea fakaʻosi leva e veesi 14, hangē mo e anga maheni ki ai. Pea naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono Sikaina, ko ha lāngilangi naʻe tatau mo ha ʻAlo tofu pē taha kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Pea kuo hoko ʻa e folofola ʻo kakano, pea ne tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea tau mamata ʻi hono Sikaina, ko e lāngilangi naʻe tatau mo ha ʻAlo tofu pē taha kuo ne haʻu mei he Tamai, kuo ne fotu ʻi he hā? ʻI he kelesi pea mo e moʻoni. Pea ko e fakamoʻoni leva ia kia kitautolu ko eni, ʻio, ko Sīsū Kalaisi ia, ʻa e folofola naʻe ʻi he kamataʻanga. Ko eni ia, pea hangē ko ʻetau fakatalanoa ke huʻu ange ʻetau tokanga ki he ʻaho ʻo e Kilisimasi. Ko eni ia, ʻa e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Ko Sīsū Kalaisi. Ko e hā e talaʻofa ko ia? ʻA e hoko ko eni ʻa e folofola ʻo kakano. He naʻe ʻikai ke ʻamanaki ki ai e tangata, ko e talaʻofa ko e meʻaʻofa pē ia, ko e kelesi pē ia. Meʻaʻofa tuʻunga, ʻikai tuʻunga ai haʻatau ngāue. Naʻe ʻikai tuʻunga ai haʻatau poto pe haʻatau mafai. Ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua. Ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ne foaki mai māmani ko eni. Ke hoko mai mo e maama, ke ne hulungia e pōʻuli heʻetau moʻui. Pea talamai mo e monū ko eni, ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki hoku huafa. Ki he pekia pea mo e toetuʻu. ʻIlonga ʻa ia ʻe tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ʻikai te ne ʻauha, ʻe monūʻia e tokotaha ko ia. Hā ʻene monūʻia? Ko e tohi hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Fakafetaʻi. Pea ko e meʻa ke tau hākailangi, tau meʻa ke fakamahino, ko e talaʻofa ia ʻo e Kilisimasi. Neongo ʻoku feinga e māmani ko eni ke tuʻu ʻaki ʻa Santa Claus, pea mo e ngaahi meʻaʻofa, mo e ʻakau Kilisimasi, mo e foaki meʻa, ʻio, meʻa lelei kotoa, ka e meʻa pē ke tau toe ke fakamahino, mahulu ange ʻi he meʻa ko e talaʻofa ʻo e Kilisimasi ia ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ke fakatonutonu pē kitautolu, ke malangaʻi pē kitautolu hotau kuonga mo hotau ʻaho. Fakatonutonu ʻoua ʻe feinga e tēvolo ke leʻei mai e kāupoʻuli, ke afeʻi ai ʻa māmani ia ke tau tokanga kitautolu kia Santa Claus, haʻu mo e meʻa, ʻoku ʻi ai ha taha ia ko Santa Claus. Ko e foʻi loi ʻataʻatā hūfanga he fakatapu. Naʻe fai ʻe kitautolu maʻa ʻetau fānau tokua ʻoku ʻi ai e koloa, e meʻaʻofa, ʻe haʻu ʻa Santa, ʻoku ʻi ai ha taha ʻe haʻu. Ka ko Sīsū Kalaisi ia naʻe haʻu ia. Naʻe haʻu ia ʻo ne tāpanekale, naʻe ʻikai ke haʻu pē ʻo tuku meʻaʻofa mei tuʻa matapā, ʻo hangē ʻetau angamaheni. Naʻa ne haʻu ʻo tāpanekale hotau lotolotonga, hotau loto fale. Ko e ngaahi pē huelo e maama ko ē, ke ʻinasi ai pea u ʻinasi ai. Meʻa ke fakamahino, ko e talaʻofa ia ʻo e Kilisimasi, ʻa e hoko ʻo kakano hotau ʻOtua. ʻIa Sīsū Kalaisi, ko e sino ʻa Sīsū, ko e meʻaʻofa fungani ia maʻa hoku Kilisimasi. ʻE kou ʻilo ai, te u monūʻia, te u maʻu e moʻui taʻengata, ʻe tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻi heʻeku tui ki hono huafa. He ko Sīsū Kalaisi ia. Talanoa ki ai ʻAisea vahe 52, veesi 7 ki he 10, pehē, siʻi ʻa e kau taulamana, ʻoku nau haʻaki honau leʻo, ʻoku nau mavava fakataha, he hangē ha fekāmaki ʻenau sio, he fakafoki ʻe Sihova ʻa Saione. Haʻaki mai, mavava fakataha ngaahi potu lala ʻo Selusalema. He kuo fakalelu ʻe Sihova hono kakai, kuo ne huhuʻi ʻa Selusalema. Mavava, fakafetaʻi. Ko e tūkunga ia ʻetau moʻui, ʻikai ke ngata ai, Hepelū vahe 1, pea ko e veesi 1 ki he 12, veesi 1 pē naʻe fakakongokonga mo anga kehe ʻa e fai muʻa ʻe he ʻOtua ʻene folofola ʻi he mātuʻa ki he kau palōfita. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo ono ʻaho, naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi he ʻAlo. ʻAisea 52, Hepelū vahe 1, Saame 98, pā mavava. Tau hiki mavava. He ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Kuo ne tāpanekale ʻi hotau lotolotonga, Sione vahe 1. ʻA e maama ko ia, kuo tau maamangia ai. Kau manatuʻi, ke tau kei nofo poʻulia pē kitautolu, ʻo kapau pē he ʻikai te ke haʻu koe ki he maama ko ia. Lea ki ai ʻa Paula, ke ke ʻunu atu kae ʻunu mai ia ʻe ʻOtua. Haʻu ki he maama ka ke maamangia. He kapau te tau kei nofo poʻuli pē kitautolu, tau nofo pē tautolu he poʻuli, fai e ngaahi ʻaho ni, ʻo talanoaʻi e mālie mo e fakaʻofoʻofa e maama ʻo e ʻOtua, tau malangaʻi e maama e folofola mo e hoko mai, ka ʻoku ke tau kei nofo poʻuli pē kitautolu. Hangē ko ʻetau nofo poʻuli eni, tau kei fehiʻa pē tautolu ki hotau tokoua, tau kei fai pē tautolu ia ngaahi ngāue hala, tau kei fai pē tautolu e meʻa ʻoku ʻikai ke taungatonu ki he finangalo ʻo e ʻOtua, tau kei fai pē ʻa e loi, mo e ngaahi lea, mo e ngaahi meʻa, neongo tau ō malangaʻi mo tau ʻilo e maama ko ia. Ka ko e talamai ʻaho ni fiemaʻu ia ke tāpanekale ki hotau loto, kaungā Kalisitiane. Fiemaʻu ke tau fai ki ai, fiemaʻu ke tau ʻunu atu, ke tau maamangia. Anga fēfē ʻetau ʻunu atu? Lau e folofola. Nofo ki he ʻEiki. Faʻa lotu hūfia. Lotu ʻaukai. Tō mo foki ki he fakatomala, afe mei he ngaahi fakamāʻoniʻoni ʻetau moʻui. Ko e nofo ia he maama ʻa e ʻOtua. He ko e maama ʻa e ʻOtua ko ʻene folofola ia. Ko ia ʻa e tūhulu ki hotau laka mo e maama ki hotau hala. Folofola ko e maama, ko Sīsū Kalaisi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ne huluhulu hotau vaʻa hala ke tau aʻu ki tuʻa faʻitoka, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI he maama ko ia, ko Sīsū Kalaisi, fakafetaʻi. Ko Sīsū Kalaisi ia ʻa e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. ʻOtua mafimafi, fakafetaʻi. Folofola ʻa ko e fakamahino kiate kimautolu. Ko e talaʻofa ʻo e Kilisimasi ko koe ʻe Sīsū Kalaisi. Pea ʻofongi ia ke mau moʻui, ke mau mavava, hākahaka ʻaki ke mau ʻunu atu, ke mau maamangia ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Mau ʻunu atu ke mau nofo ʻi ho lalo vaʻe, ke mau tali ʻa e koloa kotoa, ʻa e maama ʻa e ʻAfiona ke hulungia, ke teke ʻa e poʻuli homau ngaahi loto. Fakafetaʻi Sīsū. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ope, tāpuekina siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kinautolu ʻamanaki ke nau malangaʻi e folofola ko eni. Tāpuekina e moʻoni e folofola, tuku ke tō pea tupu pea fua homau ngaahi loto. ʻIo ko e talaʻofa e Kilisimasi, ko koe ia Sīsū Kalaisi. Meʻa kimautolu ke mau tui ki ai, ke ʻoua te mau ʻauha, ka mau maʻu e moʻui taʻengata. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.